Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi-sudi jenguk-jenguk singgah-singgah ke channel aku. So, kali ini kita nak cerita mengenai Hagia Sophia. Sophia, okay? So, apa lagi tunggu? Jom. So guys, seperti kita semua sedia maklum, Presiden Turki iaitu Tayyip Erdogan telah mengeluarkan satu keputusan pada 10 Julai 2020 memerintahkan supaya Hagia Sophia yang bersejarah dibuka untuk solah umat Muslim di Turki bermula 24 Julai 2020. So, hari ini aku akan menceritakan apa yang istimewanya Hagia Sophia dalam sejarah Turki. Hagia Sophia atau Hagia Sophia asalnya dibina sebagai sebuah katedral di antara tahun 532 hingga 537 sebelum Masihi atas arahan Maharaja Byzantine Justin. Ia direka oleh dua orang arkitek, Isidore dari Miletus dan Athenaeus dan dari Tarelis. Hagia Sophia menjadi gereja besar di Konstantinopel selama hampir 1000 tahun. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, manakah yang lebih dahulu jatuh ke tangan umat Muslim, Konstantinopel atau Romawi?" Nabi Muhammad SAW menjawab, kota Heraclius ataupun Konstantinopel. Hadis riwayat Ahmad Ibni Darami Al-Hakim. Pada tahun 1452, Sultan Muhammad Al-Fatih ketika itu berumur 22 tahun telah pun ditabalkan menggantikan ayahandanya. Menjelang waktu asar pada 29 Mei 1453 atau 7 abad kemudian, ramalan Nabi terbukti dengan kekuatan tidak kurang 100,000 orang atau ada setengah riwayat mengatakan seramai 250,000 orang tentera daripada kumpulan Kekhalifahan Utsmani di bawah komando Muhammad II, dikenali dengan panggilan Muhammad Al-Fatih, berjaya menakluki jantung peradaban Kristian terbesar itu. Mirip kota besar di China, kota Konstantinopel dinaungi benteng terbentang sejauh total 20 km digunakan untuk menghindari serangan musuh. Serangan pasukan Al-Fatih sudah dimulai sejak 6 April atau lebih sebulan sebelumnya tanpa hasil yang memuaskan. Tidak mudah menundukkan Konstantinopel. Usaha penaklukan ini telah dilakukan sejak tahun 44 Hijrah pada era Muawiyah bin Abu Sufyan. Pada tahun 1453 selepas kejatuhan Konstantinopel, beberapa Empire Utsmaniyah, Sultan Muhammad Al-Fatih mengarahkan bangunan Hagia Sophia diubah suai menjadi sebuah masjid. Loceng, altar dan barang-barang berunsur agama Kristian kemudian dibuang, sementara lukisan pada dinding pula ditampal. Ia telah digantikan dengan unsur-unsur Islam seperti mihrab, mimbar dan 4 menara di luar bangunan. Hagia Sophia ataupun Hagia Sophia kekal berfungsi sebagai sebuah masjid sehingga tahun 1935. Pada tahun 1934, Mustafa Kemal Atatürk, pengasas Republik Turki, mengubah Hagia Sophia menjadi sebuah muzium yang kemudiannya menjadi tempat peninggalan dunia UNESCO. Hampir 500 tahun Hagia Sophia menjadi masjid utama di Istanbul dan menjadi model pada masjid-masjid lain seperti Masjid Sultan Ahmad, Masjid Biru di Istanbul. Hagia Sophia mempunyai satu kubah besar di tengah, diameter sebesar 31.87 meter dan tinggi 55.60 meter dari lantai, yang terletak di atas singgah kubah yang disokong oleh 4 tiang sambut. Dinding dalam ditutupi dengan batu marmar, mozaik emas dan lain-lain. Di bahagian luar dinding struktur ringkas menyerlahkan lagi kekubahan dan kubah utama. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan mengeluarkan keputusan pada hari Jumaat 10 Julai 2020 yang memerintahkan Hagia Sophia yang bersejarah dibuka untuk solah Muslim pada 24 Julai 2020.
Keputusan itu mengikuti keputusan dari Mahkamah Pentadbiran Tinggi Turki yang mencabut status Hagia Sophia sebagai muzium dengan mengatakan penukaran bangunan kuno itu tidak sah. Sejak tahun 1934, bangunan ini menjadi contoh hidup harmoni agama dalam bentuk batu. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, ia menjadi tarikan pelancong paling popular di Turki yang berjaya menarik lebih 3.5 juta pengunjung sepanjang tahun 2019. Okey guys, itu adalah sedikit sebanyak sejarah mengenai Hagia Sophia yang mungkin membuka sedikit minda kita. Apakah sebenarnya Hagia Sophia? Aku sangat tertarik dengan kisah Sultan Muhammad Al-Fatih ataupun Sultan Muhammad kedua yang berjaya bukan menawan Hagia Sophia, menawan Konstantinopel. Kita sedia maklum, Sultan Muhammad Al-Fatih ketika itu hanya berumur 22 tahun dan melakukan serangan pada Konstantinopel yang merupakan satu kota yang kuat sebab mempunyai dinding ataupun tembok yang besar seperti tembok besar Cina. So, hanya pada umur 23 tahun, Sultan Muhammad Al-Fatih telah pun berjaya menawan Konstantinopel setelah banyak kali cubaan untuk menawan kota Konstantinopel. Seperti kita sedia maklum, Sultan Muhammad Al-Fatih bukan insan yang sembarangan. Dia sangat taat pada perintah Allah dan tidak meninggalkan solat tahajud. Jadi ingin menjadi seorang yang hebat, contohi Sultan Muhammad Al-Fatih. So dekat bawah description di bawah aku sediakan link untuk korang tengok sendiri kisah Sultan Muhammad Al-Fatih yang mungkin sedikit sebanyak membuka minda kita mengenai keagungan Islam satu ketika dahulu. Terima kasih kerana sudi untuk tonton dan singgah-singgah ke channel aku. InsyaAllah aku akan sediakan video yang lebih menarik untuk korang semua tonton. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share sekiranya anda semua suka dengan video aku. Apa lagi, jumpa lagi insyaAllah. Bye-bye. Assalamualaikum.